Hotel, Coco Butterfly Hotel for Ogboroke. Na there dem knack your wife, Yahoo boy, you cried. Just come out and say it's a lie. Make everybody rest now. Just say it's a lie. It's simple as ABC. Secondly, you say that your wife no dey classless like my mother. I never said your wife was classless. Your wife na classy ashawo. Na so she take give you SSA now. If she no knack, she no gonna give you SSA, bro. Now, lastly, to Governor Sheriff. It's your office me I will be coming for, because your office have no integrity. For you to even appoint Jollof alone, it means your office is useless. Very dark man, I'm giving you 24 hours to apologize to the people of Delta State. If not, you go cry. At the end of the last comment of it, if to say I know before, I for control my mouth. You no understand? This boy, since when Nigeria turn you to their Black Jesus Messiah, na you be. Now you no get respect for anybody again. Black Jesus na you be. You no understand? Now, this boy, you look down on the people of Delta State. Everybody for Delta State now don turn your, you don pour spit on the face of Deltans. You no get respect for anybody for this state. And e show say from this your behavior wey you dey exhibit on social media, you dey target notable people in this state. And I no go take that nonsense from you. I'm a financial expert. I no go take that nonsense from you. You no understand? Now, this boy, he say, Yahoo boys dey carry Mr. Jollof wife, dey go hotel, dey go give doggy for that place. Me, I no know. Maybe you get evidence for wetin you dey talk. That one no be my concern. But wetin pain me, this boy say the office of the governor of Delta State is useless. If you dey forget, the governor of this state is democratically elected, which means he is the choice of Deltans. Na we carry am put for there, the first citizen of the state. So if you dey disrespect the first citizen of this state, it means you no get respect for anybody for this state. You look useless. And for that reason, if you no apologize within 24 hours, I'm giving you from now till the next 24 hours. If you no apologize to Deltans, we go cancel you for this state. I go declare you an enemy of the state because you no get respect for anybody for this state. And now, my biggest disappointment, all of una wey dey run follow Very Dark Man, Very Dark Man do this one, Very Dark Man do this one. I just dey happy say this Very Dark Man don dey give everybody back to back. Because when this guy dey come up and warn una against Very Dark Man, but una look me less, una pour spit for my face, and now the result don come. Wetin una dey pass through now? All of una go cry because una raise Very Dark Man. Una go cry. Una raise Very Dark Man. I tell una before say this boy is an enemy of success. Show me one poor man wey Very Dark Man don insult on social media, e no dey. This boy is targeting successful people. Once he know say you be successful man, he go pour spit for your face. And you now go copy this boy, this his friend wey dey waka follow am. I no know who dem be, whether dem be friends or dem be bestie. E dey waka follow Very Dark Man. Carry Very Dark Man for head like government work. This boy, if you be from Delta State here, and Very Dark Man dey do all this nonsense, he dey target notable people in the state. See Mr. Jollof, see Prophet Jeremiah, now the governor of the state, and you dey waka follow this Very Dark Man, you no dey feel ashamed of yourself, then I'm very, very disappointed in you. This one you dey follow, no follow Very Dark Man. The day when you and Very Dark Man go get problem, that day you go know say that guy wey you dey follow is a monster. You dey follow Very Dark Man, you never know the true color of who you dey follow. I'm a financial expert, I'm a man of wisdom. I know Very Dark Man pass you. The day when you and Very Dark Man go get problem, when he go turn against you, he go pour spit for your face. That time you go cry, I no go answer you. Nobody go back you up. No worry. Like this, Gege, I no dey like this kind thing o. You don make me laugh tire. This commenter now wey be Ragtag Gang say, "I made my first million at the age of 2." Every time, you no dey let somebody hear word for this internet space. Say, financial adviser. I made my 2 million, I made my 2 million. This one say, "Tag him first." Ragtag say make you tag them now, so that the fight go just dey sweet. As Very Dark Man and Jollof now. The two dey fight o, the fight no be small. Dem don fight this fight, fight am, fight am, fight am. E remain small, make dem just jam themselves for road. Make dem carry themselves igburugbam. Make we know who be the man, who get the boss. Whether this manpower wey the VDM no dey let person hear word for street every day, whether the boss e just dey there or the boss is working, make we know. Why this one say, reserve psychologically, he didn't insult Delta, no, many Deltas are his fans too. My people, no be small fight dem dey fight. I want to drop the video dem for now. I say this one, make I just use am entertain the men in the building. Because we get men in the building here. Make dem know now say VDM and Mr. Jollof don start Igbegesi. Make una watch the video dem. From reaction to VDM and Mr. Jollof. Mr. Jollof, which kind man you be sef? Eh? Which kind man you be sef? I dey vex for you. Like this, I wan follow you. I go follow you for all platform. Why dey for dey follow you before? Very Dark Man talk say somebody sleep with your wife, Yahoo boy, for a Butterfly Hotel for Ogbokoroke. You don do like three videos say reply Very Dark Man. You no fit defend your wife, talk say na lie. That kind thing no happen. You no fit defend your wife. I dey vex for you o, and I be your fans. I no go lie. I go follow you right now. I wan follow you right now. You no fit defend your wife, say that kind thing no happen. You dey do video, dey shout up and down. No, my wife dey show me your post just now, say you petition me because say I say I no be jollof. Yes, I no be jollof. I talk am. I no be jollof. See, that your nonsense, say no carry am near me. That your petition, carry am go anywhere. I'm out my guard. I'm out my guard. I talk am, say I no be jollof, I no be jollof. Jollof can be anything. Jollof rice, jollof Indomie, jollof stew. You say you wan petition me because I say I no be jollof. My guy, your petition is baseless. Carry am go anywhere. I no dey fear. Carry am go anywhere. No level for devil. No level for devil, bro. Oh, yeah, wan petition me because I say I no be jollof. I dey talk am again. I no be jollof. Petition, the petition wey you wan petition me, so go petition. See, no carry that your nonsense reach where I dey. No carry am. If you unblock me, I no dey behave like woman. Unblock me, make I dey see wetin you dey post. Unblock me, make I dey see am. You wan petition me, I come dey shake. See, carry that your nonsense far. I get very important thing to do. No be you. I no get your time. You dey find my attention, eh? Eh? I no get your time. So you wan petition me? Go do, go petition and carry am go anywhere. I'm out my guard. I hold myself strong. Na wa for you. Na wa. Very Dark Man. I don't believe say I go just talk to you for few minutes. You no fit even dey constructive to even talk back. Your mouth just dey shake. You no fit even talk. Talk to me. Wetin concern Russia and Moscow? They call Voldia and all those guys. Now you be the true meaning of Eden Nyoka. And the day wey they do for you now, you know. Because you and Voldi quarrel now, you wey Voldi cover your nakedness. You wey be nobody, wey Voldi give platform. Today you turn back, say na Voldi you dey insult for social media. All those our Warri bros dem wey dey carry am dey near body, una go talk wetin make una dey carry am dey near body o. This na person wey dey talk say the rumor dey say na agege bread. Una go talk wetin make the housewife dem dey check o, make dem dey check their husband o, make dem dey check. Make dem dey check, because this kind person na for you see na predator to children. If you come start to dey molest children, wetin una dey associate una self to person like Very Dark Man, someone that brands cannot associate themselves with. Na Very Dark Man I go dey talk for nation building. Who is Very Dark Man to even sit on the table? Una don show, una don see we be now. You say my wife dey sleep with politician, now I take get position akpa. If you say I be all those people wey just say na manner manner talk, I'm constructive with what I do say. I'm well schooled, well mannered. I just use the Warri style of communication to talk on social media. So don't think I'm like you. You understand? You be nobody. Thank God my wife come for family wey dey ask question. And you go prove wetin you talk. Yeah, you go prove wetin you talk. If you say my wife useless like your mama, wey no fit stay marriage. If you say my wife be like your mama, that's why I always apologize when I talk about mother, because I grew up in a home where love exists. Person like Very Dark Man, he grew up for where love no dey exist. That make he can insult women, insult mothers, insult fathers, insult children. Anywhere go na destruction. Sometimes when I dey talk about him mama, the thing dey heavy me for mouth. But a man that does not respect woman, all the blame goes to his mother for being useless. Very Dark Man is a useless man from a disgusting mother. And this is a clear example of who he is. Abusing women, assassinating their character. You will prove the politician, not just to me or not just to my wife. You will prove it to Delta State government, the official that my wife slept with, that influenced my position. You will prove it. So go tell those your DG, make them ready. When you just finish two, you just go your gym. Like you go prison, you come back, you go court, you go police station, you come back. I go top you up because you are a stupid boy. I don already tell you wetin I wan tell you. You no understand? I'm not gonna talk to you again. But it's a clear example to those people that bring you close that you are not a human being to associate with. You've made it obvious. We be Bende. Bende don end 1991. Go Edo State, dem dey do election. Go influence who go be leader. Politics is local. Go and start from your local government or go and start from your state. What is your identity? Rumor has it that you are a gay. Tell us who you are. Are you gay? Are you straight? Are you sissy? Or are you an animal? Tell us so Nigerians should know who their role model truly is. She is not as classless as your mother. It will cage you, put you where your mates normally stay, prison. Then you will explain to Delta State government, eh? First of all, make I use my miracle water. Take sanctify everywhere. So I just bring out the part of the video where he talk the main thing, right? So first of all, he say, "Rumors has it that I am gay, I am this, or I'm an animal. What do I identify as?" First of all, you say rumor. It is not true. Do you understand? Now, you say animal, you give me list. I identify as an animal. See, oh no, they call me the Ratel. Google the Ratel is an animal, so I choose the Ratel. You see the way me, I answer you direct. But your own no be rumor. I call you the hotel, Coco Butterfly Hotel for Ogboroke. Na there they knack your wife. Yahoo boy, you cried. Just come out and say it's a lie. Make everybody rest now. Just say it's a lie. It's simple as ABC. Secondly, you say your wife no dey classless like my mother. I never said your wife was classless. Your wife na classy ashawo. Na so she take give you SSA now. If she no knack, she no gonna give you SSA, bro. Now, lastly, to Governor Sheriff. This is the second time your SSA is threatening me with your office, with your government. It says a lot about you. It's obvious that your office is being used to oppress people. Governor Sheriff, your office is being used to oppress people. We are still handling the case of an SSA where they say he allegedly kpai somebody. We still dey try get justice. Now another of your SSA now don dey threaten me with your office. Do you understand? Now, if e be say if I come Delta State now, they go use police take carry me. Yes, this is what they do. See wetin Governor Sheriff government dey all about. Harassing people, oppressing others. Meanwhile, na him call my mama first o. I dey on my own, na him prize me first o. So, Governor Sheriff, if your SSA is saying this, that means you are fully behind him. So what is he advising you on when he's oppressing people outside? Eh? Governor Sheriff. Governor Sheriff. They told me you are an honorable man, but I did not look at you as somebody that will be aiding and abetting something like this. It's wrong now. Eh? So from now, if you got jollof will use your office to threaten me, it's your office me I will be coming for, because your office have no integrity. For you to even appoint jollof alone, it means your office is useless, because all the people, most of the people under you, the likes of jollof, are actually useless. So, Governor Sheriff office, if these are the people you associate with, then come on, I'm sorry, sir. With all due respect, my able governor, your office is classless at this point. I'm sorry. I'm sorry, Governor Sheriff. I'm sorry. If jollof, your SSA, if na a random person for politics dey talk like this, I no go mind. But as your SSA, oh no, I need to heal that office. Shabash. Miracle soap, pepper dem o. Miracle water, pepper dem o. See, to be honest, I'm not going to come to Delta State again. I be wan come fight for justice for Sam, but I no fit come because jollof go use police take arrest me. You understand? As you can see, I'm even burning hot because I feel threatened. I just dey comot from gym. Don get my this thing so that if I catch am, I go beat shege for him body. So, Governor Sheriff, I'm sorry, but if this is what your office is all about, I'm scared now. I feel threatened by your office because I'm not scared of jollof. Na your office I dey fear. You are a governor. You have immunity, so you can use your office to do anything, because this is the second time threatening me with your office. So, Governor Sheriff, I'm sorry. Your office is, man, it's useless at this point. It's useless. It's useless. Anyways, Jollof, I'll be waiting for your petition and your wife petition. Make your, sorry, your husband petition. Una bring am come, we dey wait. You're gonna learn, and you will learn the hard way. Na me get this game. You will learn. You will cry. Don't play. Okay, oh, my correct, correct people. How una dey? Me now, I no quick follow up with this Mr. Jollof and the VDM saga, but I come across the first video wey start the whole thing. So according to VDM now, Mr. Jollof carry mouth reach where mama dey. So now VDM come carry mouth go where Mr. Jollof wife dey. Che, two grown-up men, no, men no be even women. Eh? This VDM now, why una come dey carry work, comot work for women hand now? Now women na dem dey like to quarrel. Men no dey quarrel. Make una go settle una self, make una go enter house. But anyways, my correct, correct people, me, I go carry another update concerning this matter come out. The Ratel people, dem no back up, dem no backing any up. And Mr. Jollof, I never come across any of your own fan page, any of your gang wey dey join, wey dey support you. But anyways, I no want make una long the fight, make una stop am. Thank you, my people, for watching. See you guys. Bye. Cover their head, you carry AK, I don't know the tune that they call it, AK-45. AK-47. Yes. Dem say make you don't talk. I said na lie, my daddy G.O. say I will talk. Correct. I will talk. I am a choosing. I am a choosing. I am a choosing. You wicked man, who are you? Correct. Where is God of my pastor power? Dem begin shivering. Dem begin shivering. I say, yeah, give me the gun. I collect one. I put am for my shoulder. I collect the second. I put am for my shoulder. I collect the third one. I carry it for hand. I carry the gun. One woman ask me, the gun I'm collect, no bullet inside. I open it. I see bullet. All of them begin fall down. Say, Mama, forgive them. I said, now. Dem say, make you shoot me. Now I will shoot you. Yes. Dem say, make I no shoot them. I said, no, okay. I go carry you go report for my G.O. All of them kneel down, begin beg me. Say, make I no report am for G.O. Yeah, please, please, make I forgive them. Ha! I say, now, una say, make I no report for G.O. My G.O. say, I will not keep the gun for my house. I will carry the gun for police station. Oh yeah, three of them, oh yeah, follow me. Dem begin follow me to police station. Only one of them run, and that three remain for police station.